Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Beggín gom asó buli acá gorómor. Yián tó dase arekkán RFA r hóbor ainné de dehómor. Te yiánor mazé ki hoitó saár en hoilé, January 4 tarikor mazé Busidongor elakar mazé dase sairgúa Neijasongor gáñtire dase maijjé de yiánor mazé, January 5 tarik lóti foijjonto ítara dase rehé en hoódde helicopter loiyóre dase endilla Neijasongor boro ókkol, baade dase endilla fulicor boro ókkol aiyóre baade aró tinnúa sairgúa asfa media loiyóre aró fecó milaiyóre baade dase hóbor ín zaga híinoré dase saitó aiccé. Saitó aiccé de eçé dase Kettilaré dase Neijasong zibá asé íbaré dase keéngorí maijjé en hoiyóre baade dase Neijasong ekzonottu dase fusár goijjé. Íte oñlo dóriyóre dase dehár oçá hottú faáror uottú aiyóre dase tará saái tákkil. Baade bandá hottú hodún, dendá hottú hodún, óiyoré dase ar hodún endilla muúntu óiyoré foóila dase cóñço átiyar estemal goijjíl. Baade dase dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol dase tiní dhákottú estemal goijjé. Toi ítara dase lagatar estemal gorát accíl. Toi yían hoiyé de yíanor mazé dase RFA ye arekkán hotá fusár goijjé, héçe dase giya Mok faijjé yó dase fúañti accíl hoódde. Yían hotá keén ói hoóde Mog óiye dase ítarar fúañti Mogor fuain cúain dase accíl, añáráre attack goródde maredde yá. Toi baade dase Mok faijjé dase taráre cúñille, tarár bútore dase sair fañs koum aró dase mueng tháina tháina ziín asé híin no. Baade Moge aiyóre dase Mogor faijja cóo tará cóo miliyóre baade añáráre ki goijjé, attack goijjé. Yíano hoiyé. Toi yíantu dase ítarare maijjé de zohóm faiyé de endilla Neijasong ókkol hospitalor mazé dase Mondu. Héçe yó dase ítara helicopter loiyóre media loi zaiyóre dase fusár asár gorí saiyó, tuáñrare keéngorí maijjé no mare. Toi taráre dase hókumotor torfóttu thiañ no de, Allunge hoóde hórati thiañ. Toi kissú átot diyóre dase de aiccé. Toi tarár beçiyain tiriyain family loiyóre dase Neijasongor boro óiye dase zibá giya helicopter loiyóre Nefredottú aiccé. Toi dase kissú zagar mazé boói boóiyore dase meeting goijjé, meetingor mazé dase bicí afsús zahér gorér. Baade dase beçiyain dase bicí fíñ fíñ kañdedde unduror dóil dehá zar. Toi musolmanoré dase engorí mazzíle híin honó hotá no. Baade dase hoógga Neijasong moijjér raijjaká kañder. Toi agagura dase eçé zal zal gorí félaiyé. Kettila de gupir mazé yó dase endilla hondá hottú tíyaiyóre maijjé, iín yó dase cúndor gorí mediaré dase deháiyo. Eçé dase reza reza gorí félaiyé thoin thun. Baade debalor mazé dase ziín maijjé átiyar ókkol no goróra, dhoóñr dhoóñr átiyar mariyóre dase hana hana gorí félaiyé de. Iín tin dase beggín cúndor gorí taráre deháiyo. Toi ahéra yián dase ammé tai ekké giremú zibá asé, íba yó aiyóre baade dase beggíne mili zuliyóre toi itaráre dase cánti dedde, ítarar familyr eriya kissú cánti der, kissú thiañ foicá modot gorér, baade dase íin kañder. Toi ítara aró hoitó saádde, añára neme cíling military loiyóre dase endilla Neijasong ókkol loiyóre mili zuliyóre baade dase neme cíling goijjúm, yíano hoiyé. Toi ar dase Kettila farar mazé dase fara fuzzíl hoódde, baade dase híin dase mediaye zaiyóre dase giya gorí no fare, hotá yíano dase hoói diyé. Toi etolla mor báiyain, añárattú báfa foredde, aijja hoógga military giya Neijasong moijjé de, yíanor mazé dase beçiyaindóttu endilla tokolif óiye, ítarattú tokolif óiye de, Neijasongor boro óiye hoódde, itaráre dase súri ken maillo, doo ken maillo, hoiyóre baade dase, yíanot dase tará bicí héran ói giyói. Edún Rohingyare dase zogorá di oinot mela maijjé de, yá fet no fure, hoógga zette mara háiye, itará dase hara maçaré dase dhorar de no niya, giyaré no dhorar fólla, átiyaroré, guli mararé. Te etolla dase itaráre Moge ze, Mog bagiye ziyán goijjé, bicí cúndor gorí goijjé, héndilla dase lagatar, hítara ítara ekkána tañçi zaibi, añára Rohingyattu dase húciyar táa foribó, añárattú yó dase taráre zetodin fán endilla gorí gorí no fari, etodin fán dase añárar hók añára no faiyúm, Bangladecor felastikor tole añárar maa boinain hótom ói zaigói faribó de, ite hók doiyar bútottu no, ítattu dase duwá tinnúa Neijasong moille, baade dase súri loiyóre maijjé de híanolla endilla afsús gorér, Neijasongor dhoóñr ókkol, Renguntú ziín bucó ókkol aiccé híin eriya. Te etolla hoitó saidde, añárar edún maille de honó insáf nái. Te yíanolla dase zar bodola tattú loibolla dase Rohingya báiyain kucíc goró, mouka faiyé de thaimot. Toi mor báiyain, hoógga Neijasong maijjé de yíanor mazé dase aijja súri loiyóre ká maijjé, doo loi ká maijjé, baade ítara akrem fensor mang hoiyóre dase Mog bagiré dase ítara yían elan gorí diyé. Toi aijjó foijjonto dase ítara nemre cíling hoiyóre, Mog faijja cóo miliyóre dase Mog bagi loiyóre gáñthi iínoré attack goijjé foijjonto ki no goré. Aijjó dase Mogoré dase zeddúr zulúm gorá foré héddur no goré. Hétolla dase e plan iín añáráttu dase buzí fara foribó. Te añáráttu yó dase endilla ekkán diyan gáñthire dase attack goijjíl de Neijasongor yá guñça, gáñthir ate hañsé, Neijasongor ate hañsé zedún fara asé, beggín dase sairó hañsor fara dase ekku fúañti fúrai di felail de, onoráttu monot nái né, tana cókor thaim yíanor mazé dase uá beggúre dase hondilla gorí furai di felail, baade dase, cóñço gozil, boro gozil, te zammuinna iínoré dase hondilla gorí furai di felail. Te aijjó foijjonto dase ita kiyólla furai no der, iín dase gom gorí dase añárar Rohingya koumottú dase báfi saá foribó. Kiyólla en hoitó sailé Mog, aijja tarár mukóttu dase nize baze hoódde Mogor fuain aiyóre baade dase Mogor fuain só miliyóre Moge rakí ítararé zaga di baade añárar Kettilar gáñthire baade dase Gúfir gáñthire héng goríyore dase ítara tinnó sairgó gáñthi etek goijjé. Oinno koum no accíl, Mog accíl fúañrat ítararé dase Mogor fuainde aiyóre dase bol diyé. Héng hoódde zagar mazé aijjó ate hañsor Mog fara dase houwán fura diya, fura diyé, iín añáráttu dase gom gorí buzí fara foribó mor báiyain. Yián toó ekkán dase 9 taríkor Leledo Assassin RFA ttú dase ekkán hóbor tuli ainné. Bormar Cíyan Brainor dase fuddákottú ze honó thaimor mazé dase hala ham bicí ódde yíanolla. Toi duniyaidariyé dase ekkán hotá tulí dóijje, uán nicá dabaiyé, te átiyar tátiyar beggín se yíanttú dase tokoriban sefelaith ór héng hoiyóre. Toi yíanor mazé dase Cinaye dase zuit gorí góliyóre baade yíanor faida tulodde dehá zar. Cinaye dase ekkán assiren genza niyalaiyé dé hondilla héng hoilé. Toi ziín niki dase Cinar rasta Cíyan Brainor elakattú dase dhadhu pisi ókkol loiyóre baade dase endilla nicá ola dabai ókkol dase baru sogaira gola niyala goré, iínor MCN or cántir bútore golaibolla bóli Cinaye hoódde bórdar dase yían añáttu dase ki gorá forer, thinsin gorá forer, añáttu sóola forer. Te endilla hoiyóre dase hotágan hoiyé. Te dusára nomboror mazé dase Bormar ekultu nicár dabai gola niyala gorédde híin sóoli no faredde hétolla dase Cina mamala yíanor mazé dase dohól golai diyé dé yíanot ekkán dase cail asé. Te dusára nomboror mazé dase arekkán hotá hoódde ki, Cíyan Braine hoódde yían dase gas gusóla uán yían dase ekkán niyele de, bicí kimoti cis niyele de. Ekkán plene yíanor mazé dase Ostréliya de Japane dase códorilla bóli. Toi taráttu dase yíanottú códori goríbar asé, héndilla zagar mazé dase héndilla nicár dabai loti loiyóre átiyar ógaira gola niyala gorédde yíanor mazé dase sóola muckil ói giyé, yíanor mazé Cina góli aiyóre dase bórdari elaka yíanor dase íte sóolibo hoór. Kiyólla hoór héng hoilé mor báiyain, baade dase ya Bormar militari ekultú laga diyé, tuccanire ekultú laga diyé, baade dase te bagi ókkolore komzur goríbolla bóli, ítattu bórdar sóolibólla aá forer, foóila bagire bol di, ehón dase íte bórdarore dase Bormar hañsar bórdar híinore dase te operecon salaiyóre dase sóolibo héng hoiyóre statement ekkán dase te tuillé dé dehá zar Cinar hókumote. Toi mor báiyain, héndilla dase bagi ókkolore dase afosor mazé baza diyóre Januari 4 taríkot kessú bagiye hodún dóri loi zargói, 6 taríkot kessú bagiye dóri loi zargói. Toi iínore dase militariye hoódde añára zeddúr fari dase eddúr soóñra goríyum hoiyóre militariye dase mazóttu góliyóre dase operecon salaiyóre bagir takotoré dase Cinaloi foijjonto miliyóre dase hótom gorí felaibó dé ekkán dase rasta dehá zar. Te yiánor mazé bagiye bagiye en ocánti gorédde yián dase, e decóttattu dase beci decótte dece ocánti zahér goríyore, aijja ókkol dase hóbor ókkol hoór ba. Te iín e cis iínore dase báfi saá foribó, yar ekkán cúru goijjé, ziín niki dase Bormar mazé fincól faiya dase, endilla militarir jeneral ókkol, bucók ókkol accíl, híin loiyóre dase Tura Cemeng hoódde dase, Sylhet or mazé dase zibá ukkóta furan fincóil fai giyói. Toi híte dase areggúa nainyeri party buli hoiyóre dase military 2020-r bútholla, óde dase military ókkolóre dase estemal goríbolla, endilla zaga zaga dase niyala diyóre dase, elekconor bútore dase te uggúa party en hoiyóre ódode military ziín fincóil faiya asé, híinoré muúntu MP bana diyóre dase Bormáre durot tóra loi zaibói, cánti hoódde yían dase Bormár koume foonnan dase bicí muckil asé. Toi héndilla oçá hottú dase tuccani buri ba dase kecam trainor mazé zaiyóre dase bicí level ókkol dedde dehá zar ba. Putabu cóoror mazé dase híba zaiyóre baade maincór loiyóre boiçók uggúa goríyóre baade dase dhaktarhána ókkol dase kúli der, uá ikkár gín ikká lari lariyóre dase hospital ókkol dedde dehá zar. Untú Min Aung Hlaing military loi mari aiyér, ibá dase gom kólaibólla zaiyóre dase dhaktarhána ókkol dase di aiyér uá. Te aiyér de háilla dase kecam trainor aijja de Putabuttú dase machine aiyóre, te kecam koumor dase ekkán na uggúa dase foóila bari baiyé dase kecam trainor zaiyóre dase dhoóñr gorí cámba goríbo hoór. Maincóre dase kessú háñsa misa hoóiyoré dase buz diyóre dase decór cánti adde kamiyabi. Baade dase decór fonná, kecam trainor dase torki goríbolla. Híinolla hodún level dibolla buri be ikká goillói. Toi baade dase military eçé hoijja laga di bagir bútore dase cíyar dóri táikke. Cínaye dase untú dhál diyóre aññí dase border ore añáttu sóola foribó en hoór. Bormár dase thon dheng desa ókkolor mazé de asé ehón bicí hálot hóraf óigiyoi, tin sair dhoilla mamela soler, iín fura asór kiyólla foijjé, kiyólla ór, en hoilé mor báiyain, añára Ruáingga báiyain de asé gom gorí buzí, buzíto sailé tuáñra buzí faribá. Kiyór zoriya yián de asé fura Bormar ettór ocánti mamela yián ói aiccé. Toi ó báiyain, RFA r hóborottú de asé aró ki hoitó sar en hoilé, Cem Rener ziín niki bagi ókkol asé, héçe bútore TNLA loiyóre, MNTTA loiyóre, ya farattú de asé manúic dóra ókkol cúru goijjé. MNTTA hoódde íbaye ekkán farattú Cem Rener sairzon manúic de asé dóriyóre loigiyói. TNLA de asé arekkán farattú de asé 18 zon manúic dóri loigiyói goi. Ei manúic dóre 450 foijjonto de asé ikká de ikká cíñçiyóre de asé lukai táikke. RFA de asé tarár loiyóre taalukat goittó saiyé, baade taalukat nóoiyó hoitó sar. Ei mamela iín gorér hone hoilé beggín de asé Cinar át asé. Cinaye de asé zibá niki MCN, giya saicókko óiyore Bormar militari loi dalali goríyore zibá niki ekkán rasta dehá diyore átiyar doijja fartire siyasottor bútore gólai felai en hoiyore. Óile átiyar doroiya ókkolore de asé Cinar bordaror hañsattú bol dil, ehónor mazé de asé bol no zonor zoriya Bormar militarir foikká óiyore zate Cinaye operecon cúru goijjé, itarar bútore de asé anbon cúru óigiyoi bagi ókkolor bútore, eggínore eggíne marer, eggínore eggíne duñrar, te éçe bútore de asé Cem Rener héçe tuáñr dóil mikká óigiyoi goi, Cinaye de asé ar bagire bol no der, militariye de asé entú hoiyé de añára larái bon goijjí, te iín loiyóre de asé kessú larái goróiya, kessú de asé larái bon goróiya, iínor mazé de asé Cina loi Borma loiyóre fózzat gola diyóre, Bormar militari loiyóre de asé bicí Cem Rener bútore de asé ocánti ókkol soler de yián de asé hoói aiyér hóboror mazé maramari, dóradóri, haçahaçi de asé ehón bicí ói zargói. Kessú siyasotdar farti ókkole hoódde iín de asé jenosaidor sókolor dóli zaibi, manúic zolor hañsattú de asé áñçi no fare fán ór, eggínore eggíne dóriyóre de asé mari felaibó de yá. Te endilla ekkán surot foidi ói zaibói, ehón hoiyóre de asé tará bicí perecani zahér gorér. Ei mamela iín de asé Bormar militari loiyóre de asé Cina loiyóre bordarot kessú thaim de asé giyaré bol de, bagi ókkolore zorurot foille de asé, bagi ókkolore de asé cántit gológoi hoiyóre, ei tarár bútore ocánti gola de, toi ya tuáñra buzíso, mor báiyain, Borma hoóde yíanor de asé hálot muúmikká zaiyóre hondilla óibo de yían. Toi mor báiyain, RFA ttú de asé arekkán hóbor tuille de dehá zar. Kualunga de Kucosure 2017 Dicembor macór mazé de asé dóriyóre tarár ikká de ikká señsaiyóre zibá niki taráre ziyól mari diyé 7 bosór foijjonto. Te duniyaiye de asé bicí pecar ogaira tarálla bóli de asé wepen gorédde yíanolla bóli de asé ar motto de asé Januarir 11 taríkor mazé de asé Rengong tarár rungor mazé de asé taráre tulíbo, toi héçe de asé aiyuk en goijjé ó afil goijjé de dehá zar taráre de asé. Ehón obottú de asé ziyólore de asé hom gorí felai fare, duniyaire de asé pecar dedde yíanottú duniyaiye de asé guzoredde yían de asé homaibólla. Toi tarár rungor mazé de afil goijjé de yíanore de asé tará sugriye de asé kobul goijjé. Toi ukile hotá yían hoiyé muúmikká 11 taríkor mazé de asé tarár rungor faisala loi taráre de asé ziyól hom goríbo hoódde, héndilla ekkán de asé acá gorér en hoiyóre yíano hoiyó.